Tere kõigile! Täna on plaanis rääkida teile teleri valimisest. Ja see siin on esimene osa teleri valimisest. Eraldi on video teisest osast. Seal ma räägin teile vaatamiskaugusest, teleri diagonaali suurustest. Aga siin esimeses osas ma tahan teile anda sellist üldisemat infot. Teleri valimine. See on protsess, mida iga pere ilmselt võtab seal, vähemalt seal, ma arvan, et kuskil 4 kuni 7 aasta tagant uuesti ette. Ja selle aja jooksul on muutunud nii tehnoloogiad, see pilt ise, palju asjad on selle aja jooksul muutunud. Ja kui ei hoia ennast vahepeal kursis, siis minnes poodi lihtsalt vaatad suu ammuli, et midagi ei saa aru. Valitki lihtsalt, et see on ilus teler, et võtan selle ja ei oskagi midagi muud vaadata. Või lihtsalt pildi järgi, et see tundub poes normaalne, et ma võtan selle. Aga tegelikult võiks ennast natukene kurssi viia. Proovin teile anda siin mõned näpunäited. Esimene asi, enne kui kodust välja lähete, oleks hea teada, mis teler teil praegu on, kui suur see on ja kas mahub panna suuremat. Kas teil on mingid mööbliesemed seal ees, et näiteks kui suur mahub, mõõtke ära. Ja mõõtke ära teine asi, vaatamiskaugus. 2 asja, et kui suure saab panna ja kui kaugelt vaatate. Ehk kus on see tooli, ütleme siin seljatugi või diivani seljatugi, mis iganes seljatugi. Et seal, kus teie pea on, et saate teada vaatamiskauguse. Et neid 2 asja on hea teada. Siis lähete poodi, muidugi teate palju raha on, näiteks 500 või 800 või 1000 või midagi rohkemat, et palju te plaanite kulutada teleri peale. Võtke suurem, see on esimene asi, ma ütlen teile. Võtke, kui vähegi mahub, võtke vähemalt 55 tolli. Tänapäeval ei ole mõtet võtta väiksemat. On internetis mingisugused imelikke artikleid, mis räägivad vaatamiskauguses seal 40 tollistel teleritel seal 3-4 meetrist. Unustage see ära, see on puhas jama. See on tehtud ilmselt kas selleks, et neid väikseid telereid müüa või need eksperdid on... seal on mingi imelik põhjus ühesõnaga. Ma ei tea seda põhjust ja see ei ole ka tähtis. Ärge lugege seda jama, mis seal kirjutatakse. Ostke vähemalt 55 tolli, kui mahub suurem ja raha võimaldab osta. Ostke veel suurem, 65, 75. Need on väga head valikud. Miks ma soovitan osta suurem teler? Sellepärast, et punkt 1, pilt on läinud paremaks. Pilt on läinud paremaks võrreldes selle ajaga, kui te viimati ostsite omale teleri. Oli see aasta seal võib-olla 2010, võib-olla varem, võib-olla natuke hiljem, võib-olla 2012, 2014. Selle aja jooksul on isegi Eesti telekanalite pilt paranenud. Ja võiks öelda, et tegelikult päris palju paranenud. Kui meil tuli see digitelevisioon aastal 2010, võrreldes selle ajaga on piltiga tohutult palju paranenud. Ta ei ole küll veel hea, või peaaegu hea ta juba on Eestis. Aga arenguruumi on muidugi. Arenguruumi on, aga see ei ole enam nii halb, nagu ta oli siin 5 aastat tagasi. Ta on ikkagi palju parem juba. Ehk siis te saate vaadata suuremalt ekraanilt, paremalt pilti ja saate seda teha lähemalt. Okei, otsustasite ära, et ostate ikkagi natuke suurema teleri. Varem oli väiksem, võtate suurema. Mille järgi valida? See on üks raske asi. Et tehke endale selgeks ka see, et mida te telerist vaatate. Kas te vaatate telekanaleid, vaatate te mingisugust streamingu teenust, vaatate te plaate, mitte siis DVD-sid, vaid ütleme Blu-raysid või UHD plaate, neid ilmselt mitte, aga ütleme mingisuguseid selliseid asju, et mis on see sisu,
mängite näiteks mängukonsooliga, ka see annab head pilti välja, mida pole mõtet sealt 3 meetri pealt vaadata või hulga vähemalt vaadata. Et kui te teete endale selleks, mida te vaatate telerist, siis te saate selle järgi endale teleri põhimõtteliselt välja valida, ütleme selle hinnaklassi. Et kui teie vaatamine koosneb suures osas Eesti telekanalitest, siis võib-olla seal nädalavahetusel vaatate ka ühe filmi, mitte Eesti telekanali filmi, vaid mingisugune plaadi pealt näiteks filmi või mingi streamingust, siis teil pole mõtet osta kallist telerit. Kallid telerid näitavad väga head pilti, nad näitavad neid filme, neid filmi efekte, kõiki neid asju, nad näitavad väga hästi. Aga te ei kasuta selle teleri ressurssi ära. Mida see tähendab? Tähendab seda, et te ostate hea filmi vaatamise teleri, ütleme seal 1500 ja rohkem maksab selline niisuguse normaalse suurema ekraaniga teler. Ja siis te vaatate nädalas ühe filmi või midagi sellist. Pole mõtet. Võib-olla see on mõtet, aga te võite osta odavamast ja vaatate nii vähe seda head kraami, seda head sisendsignaali, et telekanali pilt ei vaja kallist telerit. Kallis teler teeb selle pildi natuke paremaks kui see odavam teler, aga see vahe on suhteliselt väike. Et mina ei ostaks kallist. Tõesti ei ostaks. Ja ma ütlen teile ka, et ärge ostke kallist telerit, kui te vaatate Eesti telekanaleid ikkagi suures osas. Ja kui te vaatate ka valges, näiteks nii valges, nagu on praegu mul siin. Mina nii valges telerit üritan mitte vaadata. Muidugi vaatan uudised ja värgid, aga kui ma tahan vaadata filmi või midagi sellist, siis ma ikkagi tõmban valguse hämaramaks. Just sellepärast, et siis tulevad need just filmide efektid ja asjad hulga paremini esile. Kahjuks mitte Eesti telekanalitest tulevad filmid. Et alati, kui ma ütlen filmid, siis ma pean silmas ikkagi nii-öelda päris filme, mis tulevad kuskil plaadi pealt, streamingust, kus on kvaliteetne signaal. Et Eesti telekanalid ei käi sinna alla kahjuks. Valige teler selle järgi, mis signaal sisse tuleb. Vaatate hea kvaliteediga filme, seal ütleme tõesti iga päev vaatate või iga õhtu näiteks vaatate, siis tasub teil mõelda kallima teleri peale. Samuti kui mängite palju mängukonsooliga. Siis peab olema input lag väike, pluss võiks olla ka siis tõesti see hea ekraan, et näeksite seda head pilti. Sest mängukonsoolid annavad tänapäeval väga ilusat ja uhket pilti välja. Telerite pealt võib leida väga palju asju. Väga palju erinevaid asju. Seal on see Smart TV, seal on igasugused videoedastusvõimalused, kas siis oma koduvõrgust või siis ka ütleme siin Netflix, Amazon, sellised teenused, streamingu teenusteks nimetatakse neid. Et neid saab lasta üle neti, väga hea pilt tuleb. Et kas te neid kasutate või ei kasuta, see on selline väga personaalne küsimus, et ma soovitaks kasutada, pilt on hea, paraku pole eestikeelset tõlget, et kui te seda vajate, siis on keerulisem, et tõlget sealt võtta ei ole eesti keeles. Aga pilt on kõvasti parem, kui on Eesti telekanalitel. Osta tasub ainult UHD telerit. Te võite osta ka Full HD, kui te vaatate ainult Eesti telekanaleid. Aga neid telerid on suhteliselt vähe müügil ikkagi ja valik on väike. UHD on see, mis on enamus, mida on mõtet osta. UHD siis on nii-öelda see nagu 4K nimetatakse teistpidi seda. Et need on need telerid, mida tuleks osta. Tuleks on nüüd vale öelda, aga mõttekas, mida oleks mõttekas osta. Et saate parema toote. Ja seal on veel igasuguseid asju teleri küljes. Aga kui te kasutate näiteks välist digiboksi, siis see, kui te seda smart ehk tarka osa ei kasuta teleril,
ja ongi digiboks, sealt tuleb telekanalid, sealt tulevad veel mingisugused, seal on lisavõimalused, mingisugused võib-olla vaatate mingisuguseid filme selle kaudu, siis sisuliselt on teil vaja ainult ekraani sinna külge. Mingisuguseid imelisavidinaid, mille seal mingid Smart TV osad absoluutselt pole tähtsad. Et katsuge siis osta näiteks ilma nendeta või võimalikult lihtne. Pole tarvidust. Pole tarvidust maksta asjade eest, mida te ei vaja. Mõnele inimesele võib tunduda selline, eriti kui alguses tõesti oli siin viimati näiteks 32 teler, 32 tolline teler või siis 40 tolline teler ja nüüd osite 55 ja näiteks veel istusite võib-olla pool meetrit lähemale ka selle jutu peale, mis ma praegu rääkisin, siis tundub, et oi, issand, see on liiga suur. Siis istuge natukene aega seal ja see liiga suur tunne läheb väga-väga ruttu mööda ja te leiate, et see teler on täiesti paras. Ei ole liiga suur enam. Aga kui te ostate see teleri ära, siis reguleerige see teler kodus, seadistage seda. Et seaded, millega teler tuleb koju, nendega on väga halb pilti vaadata. No tõesti, need on liiga sinised, liiga punased, liiga eredad, no mis iganes võib seal häda olla, et tasub tõesti reguleerida telerite värviseadeid, mingi selliseid asju, et heledust, kontrastsust. Osade teleritel on mingisugune oma selline väike funktsioon sees ka, et nii-öelda selline seadistamise juhend, et ka see on abiks, et saate värvid normaalsemaks. Noh, võivad tasub ka internetis otsida, mida teised sama mudeli kasutajad, mis seadeid nemad kasutavad. No, ka sellest on natukene abi. Et ärge vaadake poe seadetega. See on tõeliselt halb pilt. Tõesti on halb pilt. Ärge seda tehke. Te saate selle pildi reguleerida kodutingimustesse vastavalt sellele, kui valge või kui pime on teie tuba. Vastavalt sellele saate omale pildi ära reguleerida. Ja sellest on tõesti abi. Pilt läheb palju paremaks. Natukene proovimist, mängimist seadetega. See annab päris hea tulemuse. Proovige seda julgelt. Kui ei meeldi, alati saab reguleerida kõik nulli tagasi ja hakata otsast pihta, et midagi hullu ei juhtu. Teleri ostmisel jälgige telerite seerianumbreid. Seerianumbrid on tavaliselt sellised, kuidas ma ütlen, et sellest teleri nimetuses on peidus. Et seal on kõigepealt on mingisugused tähed, siis on mingi diagonaali suurus antud selles nimetuses, siis tuleb veel mingisuguseid võib-olla tähed ja siis tuleb mingi numbrid. See kõige esimene number näitab seeriat. No seal ütleme seal mingi näiteks 4, 5, 6, 7, 8, 9, mingid sellised numbrid on esimesed näiteks, et näiteks 6, 1, 7, 8 näiteks on näiteks seeria. Siis see 6 näitab seda põhiseeriat. Ja mida suurem number see on, seda parem ja kallim teler tavaliselt on. Et kui näiteks vaadata teleri seeria number on 8 või seeria number on 6 või 5, siis seal hinnavahe võib olla juba kahekordne. Et näiteks 5. seeria teler maksab 500 ja see 8. seeria teler maksab 1500. Et see on täiesti tavaline. Ja see on oluline vahe, et see seeria numbritest arusaamine on üks tähtis asi. Et katsuge need ka endale selleks teha, mis need seeria numbrid täpsemalt on. Kallima seeria numbriga teleritel on peal paremad asjad, parema paneeliga, aga mõnikord, kui on väga lähedased seeria numbrid, siis võib olla nii, et lihtsalt ühel on mingid vidinad juures, mida teil vaja ei olegi ja maksate tühja. Et saate võtta natuke odavama ja just nende omadustega, mis teil vaja on. Et tasub olla tähelepanelik ja internetis teha eeltööd. See internetis eeltöö tegemine on üks väga oluline asi. Et sellest ei saa tänapäeval ei üle ega ümber, kui te tahate valida endale sobivat telerit. Võite minna poodi ja müügimehega arutada, aga ma soovitan ikkagi enne seda teha eeltööd. Ütlen, ma soovitaks tegelikult nii. Teete internetis eeltööd, siis lähete poodi,
arutate müügimehega, mida tema arvab, mida tema vaatab, soovitab ja siis tulete tagasi ja uurite veel edasi. Et poes võis olla mõni teler, mis teile meeldima hakkas, mida müügimees näiteks näitas, et see on ka hea. Loete, uurite ka selle kohta veel. Ja niimoodi te võite leida päris hea variandi endale. Et uisa-päisa päris nii, et jooksen poodi, haaran esimese ette juhtuva, et üldiselt see on raha maha viskmine. Välja arvatud juhul, kui te võtsite kõige odavama. Kui te pildis ei pettu, on kõik okei, aga üldiselt seal isegi vahest seal mõne 100-ga mängides saate näiteks paremat pilti endale lubada seal mõne mudeliga võrreldes teisega. Et hinnavahed ei pruugi olla suured, aga tootjad on tihtipeale nii, et hops, natukene kallim ja pildi saab tegelikult palju parema. Vahest võib olla küll selliseid asju, et kui võimalik, siis katsuge endale natukene seda asja selgemaks teha. Sellest on teile palju abi. See võtab aega. See on selle asja miinus. Et selline uurimine ja tuhnimine võtab aega. Katsuge see aeg leida. Katsuge see aeg endale tõesti leida, sest te saate osta parema asja. Te saate endale teadmise juurde, et mida seal teleri juures võib-olla vaatama peaks, mida uurima. Et selline interneti tuhnimine on ikkagi abiks. Eriti kui ostate telerit harva. Kui te ei ole kursis, mida nende telerite küljes tänapäeval on, teate, mis oli küljes seal 5 või 10 aastat tagasi, tänapäeval on hoopis uued teised asjad juba küljes. Võtame asja kokku. Et enne kui poodi lähete, mõõdate ära, kas teil mahub suurem teler ja kui siis kui suur, kas on mingi piirang, kõrgus, laius. Vaatate istumiskaugust, kui kaugel te istute. Siis mõtlete, mida te vaatate, Eesti telekanaleid, mingeid muid asju, streamingut, laate, et mängite mängukonsooliga. Et niipea kui te ütleme nii, et niipea kui te lähete millegi parema peale kui Eesti telekanalid, siis tasub hakata ka vaatama paremaid telereid. Et kui te neid muid asju ei kasuta, ei vaata, siis ei ole vaja punnida. Võite osta rahulikult kuskilt odavamast hinnaklassist päris soodsa hinnaga enda teleri. Et see on piisav. Piisav, sest te ei saa sealt telekanalitest head pilti kätte. Ja selleks ajaks, kui telekanalid hakkavad võib-olla mingisugust paremat pilti näitama. Your Amazon Music Marketplace is not configured correctly for this device. Thank you. Ühesõnaga, segatkestas küll mõtte ära praegu. Et selleks ajaks, kui telekanalitest hakatakse paremat pilti näitama, selleks ajaks on teie teler juba see, mis te nüüd ostate praegu, on selleks ajaks juba vana raud. Et siis te lähete juba niikuinii uut ostma. Ja saate siis valida võib-olla ka parema teleri. Vastavalt siis sellele pilditeenuse pakkuja tasemele. Aga praegu Eesti pildi kvaliteet on madal. Eesti teenuse pakkujate telekanalite. Et ei ole vaja punnida. Et nibin-nabin Full HD ja seda ka mitte kõik saated. Et paljud telekanalid on Full HD-st veel päris kaugel. Osad on sinna jõudnud nii enam-vähem. Et kui te ostate UHD teleri ja seal ei pea olema mingid imenäitajaid peal, mingid super-hüper asju pole vaja, siis selline teler näitab väga ja väga head pilti. Teler võimaldab rohkem näha, kui telekanalid on võimelised näitama. Nii lihtne see ongi. Et kui on halb pilt, siis okei, on variant, et ei reguleerinud ära, aga 90% juhtudel, kui on halb pilt ja te natukenegi katsusite paremaks sättida, ta ei lähe paremaks, siis probleem ei ole mitte teleris, vaid probleem on Eesti telekanalites.
mis veel? Mis ma teile veel räägin teleri ostmise kohta? Tegelikult ma võin teile öelda, et see on nüüd teleri vaatamise esimese osa video uus võte. Õigemini mitte uus võte, vaid täiesti uus tegemine. Ma ei pannud teile algselt üldse üles. Ja sellel on väga lihtne põhjus. See oli väga pikk jutt, väga põhjalik jutt, aga keegi seda juttu ei viitsi kuulata. Praegu üritasin võtta selle rohkem kokku, aga see on ikkagi väga pikk. Ja ikkagi on väga vähe ära öeldud. Tasub lugeda ka minu teleri ja kodukino ostja ABC-d. Link on all. Sealt leiate selle info ja põhjalikuma info, kuidas telerit valida. Vaadake ka seda kindlasti ja vaadake ka minu järgmisi videosid. Vaadake teleri valimine osa 2, mis räägib siis vaatamiskaugustest, diagonaali suurustest. Võib-olla teile ei meeldi see, mida ma seal räägin. Võib-olla teile ei meeldi ka see, mida ma siin räägin, et ma räägin mingit valet juttu. Et tähtsad eksperdid kirjutavad hoopis muud juttu. Aga mina vaidlen nendele ekspertidele vastu. Nendele artiklitele, mida internetis avaldatakse. Ja ma olen seisukohal, et see, mida mina räägin, on oluliselt õigem jutt. Pange kommentaaridesse kirja, mida teie arvate. Mis on teie seisukoht selles asjas? Oleks huvitav lugeda. Aga järgmiste kohtumisteni.